I da ste bre ljudi, dan ovdje. Danas ćemo nastaviti sa igranjem igrice koja se zove Bloons Monkey City. I danas se borimo protiv, da kažem, šefa koji se zove Vortex. Sada ćete vidjeti kako izgleda i to sve. Ali prvo, pored njega to je kao neki event. Kada ga pobedimo dobijemo, da kažem, nagrade. Što je prilično jako lako, hajmo da počnemo. Postavit ću ova 3, samo ću da pomjerim ovdje. 3 kao mitroljezni god. I dosta ovih malo ovdje. Stavit ćemo ovaj i nadamo se da ćemo dobru štetu barem. Evo ga. Hajde, barem da ga povedemo oko požarnika. Sad ću ga usporimo. Dobro, prvo preskočim protiv igrice. Trebalo bi da ga odmah. Dosta dobro što smo radili. Ok, sada ćemo iz drugog pokušaja nam se da ga pobedimo. Evo nemoj video, molim te. Ok, stopiriću sad. I ja mi ponovo sad prošao na mali video i krećemo u drugu borbu puta 500, ko što nam se nije puno, nijemo dovoljno novca. I nadam se da ćemo ovog puta ga pobedimo. Ima 41% žitnih bodova, tako da bi to trebalo lako da pobedimo. Ali ne trebamo da ga pocenjujemo, tako da hajmo da idemo ista strategija kao i prošli put. Dobro. I igrač. Evo ga. Sada je pobedio. Ajde bre više. Dobro. A čekaj se dobro. Jedno. To sam vam postavio čisto da mi ovaj balon koji dolazi da ne smetio. Ajde, malo stavi. Mnogo malo. Nam sreće ove borbe, da kažemo, Spike Factory. Tu sam stavila dosta raksili i... gotovo.
Vortex 5 koji na 5 nivoa je pobeđen i sad vreme da vidimo, mislim, nadate, da smo ga pobedili. 5 ovih, ja ću uzmem kristala i 750 keša. I još, dobro, 1000 ćemo da budem sledeći nivou. Dobro, dobili smo malo, to je lepo. Mislim, hoću da skupim, probat ću da skupim oko otprilike 7500 ili 7500 keša da bih mogao da uradim, da nadogradim nešto. Pa sad, ovaj video sada snimam sada je sati 9:13, 21:13, tako da sad sam jedva stigao i drugi video snimim, zato je i nije toliko dugačak. Pa rekao bih da je to u sljedećoj epizodi. Najvjerojatnije u sljedećoj epizodi ćemo pokušati ovu specijalnu misiju da pobedimo. Zove se Wattle Trees. Ovaj Wattle ne znam prevod, ali ovo trees to su drveća. A u opisu piše odakle ovi bumeranzi dolaze, a to su ti bumeranzi, kako god, su ovi. Oni kao bacu bumerange, pa se zato tako zovu. I tako da bih prošao ovu misiju, mogu samo sa njima, ne znam ništa drugo da koristim. Ali dobijam jedan besplatan svake 3 runde. I još nešto je to uključeno, ali ja to nemam. I za nagradu dobijam neki kao poboljšani bumerang. Što valjda, ne znam nešto da daje, ali veoma je dobra, još ga nisam dobio, tako da to je nebitno. To ću raditi sljedeće epizodi oko na 25 rundi. A veoma je nezgodno, ja sam pokušala da ga pređem, ali je veoma nezgodno. Što dolaze dosta balona, imam 25 rundi. Mada dobro, probat ćemo da ga pređemo u sljedećem videu. Kažem u sljedećem videu, mislim u sljedećoj za ovu igricu. Najvjerojatnije za sljedeći video, sutra najvjerojatnije neću da snimam to, možda neku drugu igricu, ne znam ja tačno. Ali dobro, nema veze, bitno je, pobedili smo ovog šefa, imamo smo malo para da kažem. Samo pokušao sad skupim, ali dobro, nebitno. I također za ovaj event ne ide mi najbolje, ali dobro, držim se. Polovinu smo prešli, sad evo dovršavam, kad ovo pređem dobijem 2 kao pakovanja, 2 ova pakovanja i tako, to dobijam, tako da ću probati da to ispunim, da doguram do 1600, a kako to radim, tako što možete vidjeti u prošlom videu, a možda i u ovom, ne znam, mislim ne u ovom, ali u prošlom videu on je kao plave balone sa kao nacrtanim majmunskim licem, pa to su kao uljezi, špijuni i treba da kliknem na njih i oni puknu i dobijem 20 nagriška, samo da kliknem, 20 ovih planova ili šta je već. I kad napunim do kraja, u ovom slučaju do 1600, ja dobijam neku nagradu. Naprimjer, za prvi put dobijam ovo, kada se borim nešto, ovdje dobijam jednu moć i isto onako pakovanje, ali su kao, kako se kaže, kao ekseri koji mogu da se postavljaju da kao puknu baloni kada prolaze. Mislim kada se borim protiv njih, tako stavim. Ovo isto je jedna moć, to protiv onog bossa koji smo se sada borili. I ova moć, kao i ova. I ovo su 2 napakovanja, to što sam zaključila i tako da pokupim samo ovo. Volim tako da pokupim, ne znam što. Malo novac. Ali
Pa to je bilo to za ovaj video, ljudi. Vidimo se u sljedećem.